Lamsogo joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno Aljo Entertainment YouTube channel o thumbnail tei title nugwi norok bo je makhana tei samagrani kha khlai tini o video o takhuk tei bukhuk song belai kheno social media o se tabuk viral wngwi tongkha chini o Tripura haste o. Sabono twi tabuk aswk khe viral wngwi tongkha khoroksa chini Tripura rajyoni ex PM Rebati Tripura no belai kheno chini o Tripura haste o Tiprasa lukurok lachimung mankha, lachimung mankha hwnwi kwbangma social media o no YouTube channel khulokha hwnkhe no o bini video no twi mangse nugo, abono twi norok bai tini puila se paithak jora sobai sukrubui bujilaino tei saimanlaino takhuk tei bukhuk song. Tangwi chini o Tripura rajyoni ex MP Rebati Tripura no aswk khe viral khlai laikha. Phiya ba a dino chini o Tripura state ni president kwtal chongmani aro o tamo khlai laikha, aro o risa yapha laikha chini o state president no. Phiya ba aro o tamo hinlaikha chini o Tripura haste o social media o nuklaikha o video no. Hwnkhe aphuru wngkha hinkhe kwbangma borokno aro o je manjaknairok a program o aro o cake tugui chalaikha. Phiya ba chini Tiprasano hwnkha hinkhe aro o cake bono tukjakliya, abono twino Tiprasa lukurok tamo hinlaikha, tangwi aswk chini Tiprasano khe lachima singcha khlaikha hwnwi bui kwbangma borokno social media o viral khlailaikha. Phiya ba abo hairok hwnkha hinkhe belai kheno lachima singchano wngmani kwlaikha, tangwi hwnkha hinkhe bobo khoroksa borokni dolono tongo tei borokni logi ono agini simino tongwi phaio. Phiya ba a dino hwnkha hinkhe pogwi da na bono cake tuk charijakliya na chini Tiprasa hwnwi de jati bosong alada hwnwi de bono ba cake tuk chariliya, abono twino chini Tiprasa lukurok saimanlaiya kaham khe, abono twi se norokno bujirina hwnwi tini ang phai sok phaio. Phiya ba oroni bisingo baksa baksa borok hwnkha hinkhe tangwi aswk kai bini video no ma swnamkha hwnwi phano jolijagwi mano. Phiya ba bo wngkha khoroksa chini Tiprasa. Chwng Tiprasani phaisingtwi chwng kha nango tei maya nango. Phiya ba bobo khoroksa chwng ahai Tiprasa borokno o Tripura haste ono bobo achai phaio. Phiya ba hai phano dukho nangnani kok chini Tiprasa bwlai. Phiya ba bono hwnkha hinkhe chini je uansukmani mote hwnkha hinkhe oro o Tiprasa wngwi bono jati bosong alada wngwi aswk khe care khlailiya. Aboni bagwino kwbangma social media ono viral khaijakha o video. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song tinini o video omo se, hwnkhe norok buji mankha hwnwi kha khlaio o video o. Norok paithak jora video naitongma bagwi norokno belai belai khe hambai.